Bismillahirrahmanirrahim. Qad nara taqalluba wajhika fis sama' falan waliyannaka qiblatan tarduh. Qad nara, qad tahqiq, utai qad tahqiq. Qad nara teman-teman ningali ingsun. Ingsun apa? Taqalluba wajhika molak-malike wajah ira, sering ngingeti langit fis sama' ing dalem arah langit. Saking kepingine Nabi iki kinayah sangka donga, saking seringe dungane Rasulullah njaluk kiblat dirubah saka madhep Baitul Muqaddas ning madhep ning Ka'bah. Molak-malik wajah bisa mak mutatalian hale wong sing arep-arep ilal wahyi maring wahyu. Wa mutasawwiqan wong sing bronto lil amri maring perintah istiqbal Ka'bah kelawan madhep Ka'bah. Bahkan ana sapa nabi ku yawat dulu seneng sapa nabi dari kae ngono-ngono istiqbal Ka'bah. Ya anda harus satu nek Ka'bah kiblat Ibrahim kiblat Nabi Ibrahim. Wali anak bulan kron saat temen istiqbal Ka'bah yu'at ayu luwih narik ila Islamil Arab maring Islamil Arab. Pun dua kali ini gitu. Di zaman Nabi itu Mekah sholatnya madhep Ka'bah. Ketika pindah ke Madinah sholatnya madhep yang Baitul Muqaddas 16 bulan. Ya kebetulan di Madinah itu komunitas Yahudi. Jadi Yahudi sempat seneng Nabi 16 bulan karena dianggap agama Nabi sama dengan Yahudi. Jadi itu kiblatnya bodoh-bodoh Baitul Muqaddas. Sausnya 16 bulan dirubah malah kan madhep Ka'bah. Nah, ketika akan madhep Ka'bah Yahudi protes. Falan wal yanaka. Nabi saking kepingine madhep ning Ka'bah, ndonga terus disembadani Allah. Falan wal yanaka mongko yakti temen bakal malingno ingsun ka ing sira. Ruhawilan naka dikse malingno temen kita ka ing sira kiblatan ing kiblat. Tardu kang seneng sira Muhammad ha ing kiblat. Tuhibbuha dikse seneng sira ing kiblat. Fali mongko malingno sira madhepno sira wajah ka ing wajah ira. Satra Masjidil Haram ing arah Masjidil Haram ayul Ka'bah. Di salat itu wajib madhep Ka'bah. Kali wajib ka satra Masjidil Haram. Niki Mas Guru kula mau cerita. Jadi ayat surat Baqarah ayat nomor Madaniyah. Jadi ayat Madaniyah itu orang iso karo maca ngaji lugu model Ahmadun ra iso. Mergo penuh polemik ilmiah. Kok ayate kadung apa? Madaniyah. Jadi proses ayat Madaniyah kok ora kena mbok teoreni lugu. Mergo permainane pun ilmiah niki wae. Nabi pertama ke Mekah madhep Ka'bah. Salate teng Ka'bah. Termasuk zaman wong kafir Mekah gedeng Nabi pas sujud ning Ka'bah dikai tele tok. Artinya sujudnya terus madhep Ka'bah. Ketika pindah ning Madinah, mbok sirine apa? Karo apa diutus madhep Baitul Muqaddas 16 bulan. Bakdo 16 bulan madhep kiblat, madhep Baitul Muqaddas kan pindah malih. Madhep apa? Ka'bah. Terus orang Yahudi pikirane Muhammad pelin-pelan. Ora malih. Amalan ini kan diterangno gara-gara tragedi iki ana sebagian sahabat yang murtad. Sampai ini diterangno wa qadirtat dari dalika jamaatun. Ku nganggep Nabi juga konsisten. Intinya ya dengan rumah tuh dadi nak empun ayat dunia. Iku ora politik tok, wis polemike ilmiah. Niku lho cerita guyon nak menyangkut ilmiah. Kulo nate zaman model sarang kok wis mungkin dianggap wong paling alim wong wis. Tahu ditakut wong ora iso jawab, akhirnya tak jawab tak pisau itu takoke cerdas. Sop paling abdal lu sop awal apa sop kedua? Enggak tahu lagi. Lho enggak jujur kan. Salat itu abdal sop apa sop awal? Paling abdal kan sop awal. Bener ya? Takokane gitu. Kalau sop awal itu paling abdal, ngapain desain masjid Indonesia kayak ini? Maksud kamu gimana? Kok masjid itu dibikin memanjang selatan utara? Jadi masjid itu konduo, biar semuanya sop awal. Kan semuanya abdul. Tangan aja masuk akal. Loh ini nakal lebih cerdas. Pada dimengurek ya? Itu rasa dimengurek no, karena itu melahirkan sop 2, 3. Artinya melahirkan hal yang gak abdul kan? Aku bingung, kan Raiso gak mungkin ada takbir, dijawab gak kena. Untung kalau cek utek merata jawab kan. Kalau sudah gitu, nanti yang paling abdul itu yang paling mana? Misalnya sudah memanjang selatan utara. Yang paling abdul siapa? Yang paling dekat imam. Nah, kok saya masjid gak dibuder bisa. Artinya kalau udah memanjang gini kan semuanya sop hafal. Imam kan ini, paling abdul siapa setelah begitu tak tanya. Yang paling dekat imam. Kok ora sing ngono kan ngrubung imam bisa. Itu artinya apa? Agama nek dicerdasi rusak. Lah wong Yahudi melihat agama ngene iku. Muhammad madhep Ka'bah, paling kangen keluargane. Ke Nabi wong suku napa? Quraisy. Teman repot.
Lah itu yang itu Mas Pur, ini mengada Mas Pur. Sekarang para orientalis itu mengkaji sejarah kayak itu. Jadi teng Makjil itu disejarahkan bahwa Nabi itu ada saat-saat bimbang terhadap keputusan madhep ke kiblat. Sehingga dia pindah ke Baitul Muqaddas sebagai ta'alufan Yahudi, gue burung Yahudi. Ke Nabi kan ngeten misalnya, ini agama kalau kamu rasulkan, misalnya ini taruh saja di Mekah, ini Medina, misalnya ini 500 kilo, zaman itu nah, KM. Saat zaman Nabi di Mekah 13 tahun itu jelas madhep teng Ka'bah. Berarti kiblatnya Ka'bah. Kiblat. Terus ketika pindah ke Medina ning Baitul Muqaddas. Memang banyak ahli tarikh muslim yang memberi alasan ini. Mulane kadang Mas Bro, wong lugu kok Ahmadun luwe apik. Pokoke alasane kabeh wahyu. Zaman madhep kiblat ya wahyu, madhep Baitul Muqaddas ya wahyu. Mergo nak mbok akal rusak. Kadang sebagian mufassir, ya, sebagian orang ahli tarikh menulis Nabi saat di Medina madhep Baitul Muqaddas ta'alufan lil Yahud. Gue ngibur ya. Dan memang faktanya cara hukum samawi pun memang Baitul Muqaddas juga kiblat. Karena Palestina itu pernah banyak nabi, termasuk Nabi Isa, Nabi Ibrahim yang Palestina. Sekaligus saat itu memang ada Misakul Madinah, di mana Nabi dengan orang Yahudi itu bersekutu, ya, khalif dari bahasa Arab, mempertahankan Madinah. Mulanya ketika sangka Madinah iki Nabi 16 bulan kok dikon madhep malih teng ngendi? Mekah. Iku Yahudi terus takok saku suba mawal lagu angkiblatimu lati kanu alih. Kok saiki ujug-ujug Muhammad pindah meneh nopo? Jadi nak agama diakal rusak. Termasuk niki. Nak cara hitung-hitungan akal kan enten Mekah dulu. Mekah ini adalah posisi adalah pengusir Nabi. Akro juga orang yang mengusir Nabi. Jadi memang wajar secara psikologis untuk sementara Nabi melupakan Mekah. Mereka zaman Nabi di Madinah, pilih faktor konon diusir penduduk Mekah. Iku nak buat akal rupet. Jadi agama nak jelas nabi akal malah rupet. Malah Allah jawab ketika orang Yahudi protes mat, saya ini ujung-ujung madhep Ka'bah meneh. Jawab Allah bisa nggak? Qulillahil masyriq wal maghrib. Wae tak ulang wae Allah. Kok kan kuwatir, kiblat ditentokno Mekah ya salah, karena Baitul Muqaddas ya. Salah lan jawab Allah qulillahil masyriq wal maghrib. Wae tak ulang wae pangeran. Jadi terus akhirnya pangeran gak urusan ke tempat. Ke Palestina je, Ka'bah je. Iku Jaluddin Rumi yang dari kiblat ya. Qalbul mukmin. Nah ini sudah masalah polemik. Mungkin ampun ayat Makkiyah ke Ahmad Deni rapati tak terang. Mereka ayat Makkiyah relatif buat perasaan sampean-sampean. Orang nyai ono kromo juga ayat Makkiyah kan enak. Wong bodhe ngono abok ngusir. Bang, jadi Nabi diwahyani kon sabar pun mboten ada polemik ilmiah sing efek psikologis ilmiah. Nah ayat Madani rumput banyak. Termasuk ono perang. Nah, akhirnya kita nerangno psikologi perang. Ono kiblat berubah. Ayat Madaniyah mungkin seruput awal seruput. Mengenai pengiran dia maklum ya ayat Madaniyah itu potensi dimurtadi. Mengenai kata Imam Suyuti bahwa qadir tadda dari jamaah. Jadi sama proses tahlil kiblat ini terjadi murtad. Kok ijtihad sing ngeten iki mun ruwet. Kok ngeten ana wong ini kisah nyata. Nah agama diakalno. Kula nanti tanglet itu ya. Zaman top Gusmi. Gusmi sering tempat-tempat prostitusi. Nanti tanglet itu. Gus tak cara jenengan sepundi. Jawab lagi enak Mas Bro. Gue takut niat golek kebenaran, gue takut apa monis. Golek kebenaran tenang. Golek kebenaran gampang. Cara Islam amar ma'ruf nahi mungkar. Lah nahi mungkar paling gak kowe parek sing mbok mungkari. Kowe ape nyegah barang mungkar paling gak parek sik nak ngandani ben parek. Dadi kan ape nahi mungkar ning WTS ono parek di WTS kandani iso dadi WTS rapi. Gelem tak rapi ya terus ape. Tapi masalahnya ketika parek WTS kan potensi kita yo dino tenan. Artinya apa? Secara logika ijtihad memang masih mungkin Mas teman-teman. Misalnya sampai kenal Bandar Togel, kenal BTS, kenal mungkar-mungkar yang lain. Secara psikologi ijtihad masih mungkin karena awal dari amar ma'ruf nahi mungkar kan harus kenal objeknya. Itu secara teori ijtihad. Sampai piye carane ngandani ora parek. Padahal parek BTS sampai kudu mau pasar baru ya, pasar kembang ya kan. Dia Mustafa terjun ke pasar kembang. Orang sebetulnya mulai terjun. Dan nanti sudah, Kiai Mustafa terjebak nopo tergelincir di pasar kembang. Istihad, ini menyangkut istihad. Istihad ilmiah. Tapi istihad nafsu kan pun riskan. Lagi Jawa pro istihad nafsu standar. Jadi hal-hal yang dia kemarobil halak, potensi rusak kan meduli. Sampai ditompo wayu, rodo,
Mungkin cara Islam tetap mau ihsan ning rodo ku apik. Dadi ngekeki mangan, nyuplai hariane apik kok. Cuma ketika rodo iku ayu sering karo ancegat, ki Jawa tempat jauh. Mergo potensi nafsune tebak duwe napa? Dua terlalu bahaya. Tapi ngoten, kamu juga harus sadar, justru karena terlalu istirahat ngedoi nafsu, kamu juga harus sadar. Akhirnya kowe ra ihsan tenan. Ora sempat ngapi tenan. Lagi sampai nabi sudah kau khawatir jamu bojomu, yo khawatir kecoba tenan. Tapi ketika kowe dikecoba ora tau sudah kau tenan. Lah kebetulan ini sudah ambil LSM orang-orang sekuler. Akhirnya santri reputasinya tambah elek. Sekadar tuh LSM kadang ya kecoba tenan. Nah ini perberan ini istilah ilmiah. Artinya masalah ilmiah itu polemiknya bisa panjang. Gue ditonggo ayu rodo terlatap. Gue nak nuruti istiadat nafsu, pancen ngedui tenan, pancen sampai wedi tenan, be iman pas-pasannya rawang ayu kan khawatir tenan. Oke, dari segi kamu tidak zina, tidak kecoba bagus. Tapi faktanya kamu gak ihsan betul. Saya ini misalnya orang kernet ihsan, seringnya kayak duit apa, terus digedak kernet, ikut dirabi, gue ketun tenan ya kan. Orang ini ilmiah lagi. Jadi masalah ilmiah ruwet. Bener kita rujuk, bukan dia konsep ngilangin prostitusi lah. Biar kiai belum ngawini BTS murah enggak? BTS jumlahnya berapa di pasar berapa ribu? Kalau semua sini saja santri 6 itu kalau ngambil empatan ngalami berapa? 6 kali 4 kan? 24 BTS sekarang sudah sunah rasul, sudah dineka kan? Berarti bener. Lah nak santri sak dijeran kok iso entek piro. Jadi istiadat ilmiah ruwet. Pak, ya sama, yuk gitu terus. Jadi nak nuruti ilmiah ngeten iki. Tapi sampean ndak nuruti ilmiah ditakoki. Sok paling awal, paling abdul ya sok awal. Berarti keliru desain Indonesia. Mereka melainkan sok kedua atau ketiga. Sudah desain ketiga. Nuruti akal. Repot. Mulai ini permainan kelas tinggi. Gerpo ayat Madaniyah menurut yang ngatain ini. Falan walian nak kiblatan tarduha. Kawal diwajah kasatro masjidil haram. Wahai semua kuntum lan ing dalam dini ono sira kabeh kita bermak kawal juga kum satro. Neng diwae ono kowe kudu nak salat madhep ning arah Masjidil Haram arah Ka'bah. Arah mboten takyin. Nah takyin mboten saged. Takyin mboten saged. Misalnya ngaten mawon Mas Romanto sing nate haji. Ka'bah paling banter pinten meter persegi? Wonten pinten meter persegi? Ka'bah. Wonten 4 meter persegi? 4 kali 4 ya. Niki rungokno iku sapa musofa ki ora tau Ka'bah. Dadi sing wajib madhep kiblat mau arah tok. Mboten kok takyin. Mergo nak takyin mboten saged. Taruh saja ngene. Kalau Ka'bah itu hanya 4 meter taruh saja gitu. Lebarnya hanya 4 meter. Berarti semua masjid yang luasnya itu lebih 4 meter gak ngarah Ka'bah. Apa meneh ampun jaraknya panjang kados Indonesia. Nggih Mas Romanto. Misalnya sampean sekarang tuh ada masjid Istiqlal. Luasnya itu 10 meter. 10 meter kalau takyin itu yang Ka'bah itu berapa? 4 meter. Berarti hanya 4 meter yang kenceng Ka'bah yang apa? Yang lain enggak. Yang lain dok kowe melenceng ke Meksiko. Udah semakin jauh kan semakin melencengnya. So, mulane agama nak mbok cerdasi rusak kabeh. Nak salat wajib madhep Ka'bah. Ka'bah abane mau 4 meter. Berarti semua masjid gak oleh luase ngluwahi 4 meter. Mergo iki gak pas. Rusak lah, wong nek sok akal wae kok ora iso. Asal itu mesti garis-garis pas. Berpas tetep rapat, padahal di 8 meter. Oh, tepat. Lan kula debat ilmiah ngoten dibantah zaman no sa. Aku ngalim mulai cilik bantah. Tetep kula jawab iya Gus masuk akal ke ruwet. Tapi ada kepiring pas no Ka'bah, liyane 4 meter tetep rapat, akal piye tetep rapat. Ini cerita lucu. Jadi ini mungkin baca surat Mekkah Malainat Seling Mati. Surat Madaniyah ngeten ruwet. Ya karena ada masalah-masalah ilmiah. Wahai tumakuntum fawalu juga kum satra. Makna satra itu arah. Pokoknya kira-kira waduk mulan mus gampang. Miring-miring sidak Allah pokoknya mulan. Wa alladzina utul kitab.
Lan sak temene wong sing den paringi kitab, rupa-rupane Yahudi Nasrani iku layak alamu. Nah, intine ngerti sapa Yahudi Nasrani ana wis sak temene tawal ilal Ka'bah. Jadi wong Yahudi Nasrani mestinya ngerti, tetap ngerti nak Nabi Muhammad itu memang diantara sejarahnya pernah berproses madhep Ka'bah, terus madhep Baitul Muqaddas, terus berproses lagi madhep Ka'bah. Sebetulnya itu mereka tahu gitu, cuma nggak mau ngakui. Al-Haqqu min Rabbi. Wa ma huwa bil ghafilin amma ya'mal. Orang sapa wae lan wong sing lali amma ya'mal. Sangka barang iki. Mereka lakukan. Jadi artinya dia ngerti. Itu mau masalah-masalah sing dadi catatan sejarah. Wong yang ngoten niku anate kiblate Mekah, bariku Mekah rubah ning Medina, Medina rubah teng Mesir. Wong Islam mau nate rubah. Nate pusat peradaban teng Mekah Medina. Rubah malih teng kene Spanyol, teng Granada, rubah malih teng Irak, rubah malih teng Mesir. Itu tidak dunia rubah, intinya rubah. Walai nate tene namun nekani sira alladzina utul kitab dikuli ayat lan saben-saben bukti. Ala sedika ngatasi bener ira ya kiblat. Umpama kafir ahli kitab kok terangno setiap ayat sing nunjukno ala sedika ngatasi bener ira diambil kiblat. Mata kiblat ora bakal anut sapa wong ahli kitab kiblat kae kiblat. Mbok yakinno kaya apa nek jenenge ra cocok tetep boten anut. Jadi walin atal ladina utul kitab bikuli ayatin. Semua ayat kamu bawa Muhammad untuk meyakinkan sidqika fi amri kiblat. Yakinkan benerem fi amri kiblat mata biu kiblat. Mereka tetap tidak akan itu. Tapi yang ngono wama anta kita bi kiblat. Wama antalan orang ana sira iku kita bi wong sing anut kiblat men kiblat yo Yahudi Nasrani. Kowe ora bakal iso anut. Tapi wama ba'dhum kita bi kiblat apa? Orang notis bagian ahli kitab kelawan anut kiblat abadin. Wong ahli kitab ora padha. Kiblat wong Yahudi be Nasrani nggih mboten padha. Yahudi ning tembok ratapan. Engko ning gone wong Kristen ning Bethlehem. Mboten sami. Sama-sama ngeklaim itu kitab suci. Mulane niku Mas Bro, kula niku setuju iku Mas Romanto. Islam paling kula pilih, paling seneng kula Islam sufi. Jadi Islam yang menghadirkan Allah di mana saja. Kok Islam anggere anut fisik no rusak. Ya rusak Mas Bro. Ora rusak. Akhirnya fisik piye wae namung Ka'bah, Mekah, Madinah, Palestina, Bethlehem, tembok ratapan. Kok rusak? Bener niku komentar Karen Armstrong tentang sejarah agama. Jadi repotnya kan selalu agama ini punya bentuk fisik. Misalnya sholat ono masjid, kiblat ono Ka'bah. Ketika bentuk fisik ini menciptakan kamu, ini terus repot. Misalnya gak nyata. Misalnya orang Mekah nakal. Sholat fil Masjidil Haram, Abdul alfa sholatin minas sholat di ghairi. Saiki wong Mekah markai. Sing saiki sholate arang-arang yo wakal sing doyan babu-babu. Mesti itu. Aku sholat ping 3 tok. Umure wong kan gak ngarep 1000 tahun ya. Jadi wong Jawa wajib sholat nganti mati. Tapi nek Mekah sholat subuh bisa tok. Kan padha karo bisa sholat. Lah wong kan. Jadi aku mbok ora rusak kabeh. Ngomong fisik ku mbok imani, kudune logikane ngoten. Wong Mekah wajib sholat subuh bisa tok. Berkor bodoh kayak saya, sholat yang nyari umur kan gak ada 1000 tahun. Jadi ngomong fisik itu buat imani. Dewi Rasulullah masjidku itu sholat yang Masjidil Haram, gue abdul dinimbang sholat yang ini saya. Sebuah akal ini nak rusak kabeh. Tetapi nak sholat ilmu ragu fisika pun, ya Allah pula madhep kiblat itu di Amerika karena perintah engkau. Yang ada itu Ka'bah. Jadi kita madhep kiblat itu ora eling Ka'bah. Memang ini perintah Allah kan madhep kiblat. Pun kan nyaman kan. Allah terus yang hadir. Tidak kiblatnya. Tapi bukan berarti kita menghadirkan Allah terus bebas madhep ngetan ulan boten. Justru itu. Oke ya Allah saya madhep kiblat karena perintah engkau. Tapi mau hilang Ka'bah hilang betul. Wong kita sholat ya akbar ora Ka'bah akbar kan ngoten. Cuma kita madhep kiblat tapi tetap kan Allah akbar kan. Tetap alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim ndak kok pepe madhep kiblat terus betapa tingginya engkau nilai batu. Betapa bersejarahnya engkau batu Ka'bah. Tidak begitu kan? Tapi kapan kita jadi bodoh, ujuk-ujuk sama depik yang dramatis itu Ka'bah ya? Lalu betul yang tertarik ayat, dramatis Ka'bah. Kita memaduk Ka'bah, tapi tidak ada dalam sejarah yang perlu dramatis Ka'bah kan betul ya? Yang tetap kita agungno ya Allah Akbar, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim ya kan. Ini rodo ini tengah awas dan lalu bener Sayyidina Umar. Sayyidina Umar tetap aja ketika fenomena syirik itu masih kuat. Setiap kali ngabung Hajar Aswad di depan umum beliau memaklumatkan alim tu anaki hajarun la taduru wala tanpa. Walau la aniro itu Rasulullah qobal tu ki makobal. Terus diterusno Sayyidina Umar merubono sajaratul ridwan. Padahal pohon bersejarah mergo BAT Nabi Fat BAT Ridwan itu ngisore sajaratul ridwan. Pas Khalifah Umar diketok. Alasannya takut orang itu syirik. Mergo pas Umar harus mulai krosok.
Orang tuh merasa nyaman berdoa kalau di dekat Sajaratul Ridwan, merasa nyaman berdoa kalau di Ka'bah. Sebetulnya Allah memang bikin multazam tempat mustajab, Ka'bah tempat mustajab. Tapi yang kamu harus tahu, ada mustajab atas nama moral yang melintasi batas waktu dan tempat. Itu misalnya al-khusyuk, ikhlas. Ya, Quran cara versi Quran kan wonten donga sing mari mustajab piye. Gini ku mau, wabil asari mustabirun waktu Allah milih sahur. Terus udhuni atajib laku. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Jadi doktrin-doktrin Al-Qur'an bahwa Allah itu dekat, baik saat kita di Indonesia atau di Amerika. Ini kalah dengan doktrin fisik. Kita merasa dekat Allah kalau di Ka'bah. Apa ziarah wali songo ini kan sudah nakalan. Sebenarnya kita ini sudah nakalan, kalah sampai bingkai fisik. Aku kalau ngomongnya itu nanti dikira anti Ka'bah, bukan masalah anti Ka'bah. Kita ini sudah repot dengan masalah-masalah itu sudah repot. Mari kalau senang mas fenomena artis umroh. Ben rawang soleh-soleh jebule soleh artis ya nak mau fisik bener soleh artis ya. Nama ulama Abu Hajar Aswad. Wah, belajar sing purna. Umpama salatnya Ka'bah itu Abdul sa Indonesia bar, kelasnya gak dipikir Ka'bah ning jero ne gitu. Gimana? Malah nak pejabat atau kesempatan apa? Mlebet. Mulai kayak kudu roh, tapi kayak sing mendewakan fisik cara kula rugi. Padha-padha mendewakan sih mulya Soeharto. Paling dia ini kiai, paling sholat jadi pojok ilmu tajam. Soeharto ning jero ne. Sak putu-putu le kedulan. Umpama ukurane fisik. Tapi untungnya Allah mboten enten ukuran fisik. Allah pirsane ikhlas ambek sahur. Bronto ning Allah mbek. Memang kita ada aturan fisik iki wae, misale sholat kudu suci. Haji kudu ning Mekah. Terus nutupi aurat kudu nganggo klambi. Aja kok pepek. Klambinan ra klambinan kok ya besok tuh dari beda. Tapi tetap wonten aturan tetap wonten aturan kudu ono. Paham ya? Jadi aku mau abu ilmiahno gitu. Jadi misalnya wonten kiai kok fanatik madhep kiblat sampe nelingno karo metu. Kiblat itu pinten meter bayai. Paling kabeh 4 meter, lagi 4 meter mawon mesti amun opo mbok sak. Jadi kok cuma lecek. Lha iya. Nanti kalau jadi kiai ora fanatik, kaganatmu malah ora fanatik ruwet beno. Bapak belum bisa tinggi apa? Wala ini tabak tahwa. Lamun anut sirah Muhammad ahwa yang bawa nafsunya Yahudi Nasrani. Alladzi yatuna ka ilaiha. Kang padha ngajak sapa Yahudi Nasrani ka ing sira ilaiha mari ahwa. Mimpa dimaja kaminal ilmi. Sawise yen teko ing sira minal ilmi. Ayil wahyi. Dewa mula terang pembandingnya kudu ilmu inna ka idan nabinat kowe nak ngono ana tuh Yahudi Nasrani idan nalikane ngono ini tabak tahum fardun lamun anut sira ing Yahudi Nasrani fardun ing dalam parilane andekan fardun artinya andekan ora kok salat fardhu wae angger fardun tengene ilmu niku artinya andekan lau furido itu andekan fardun parilan terus mboten berdukat kowe nak ayat-ayat ilmiah artinya fardun niku parilan andekan kue anut Yahudi Nasrani atas nama nuruti nafsu inna ka idal laminatul kue berarti wong sing dolim tapi nak nuruti karena perjanjian ya wajib mun kula balen iki nak nuruti karena perjanjian ya wajib alladzina atainahumul kitab wong sing tak paringi kitab ya arifuna ngerti sapa alladzina kuwe Muhammad kama ya arifuna abna kaya ngerti anak itu Yahudi Nasrani tetua mereka ngerti Muhammad kaya ngerti anak kok ki alamat atau kriteria Nabi Muhammad terlalu jelas. Mulane Nabi mulai lahir ya digunjingno sampai entuk risalah pertama kayak Waraqah bin Naufal nggih langsung ngakoni. Mulane ngaten iki kula bulan baleni malih. Ini itu ayat ilmiah. Ini saya baleni Kak Madun iki. Zaman Nabi lahir niku umur 12 tahun dijak teng Sam kalian Abu Thalib. Niku ketemu pendeta Bukhairah. Dari pendeta Bukhairah, ponakmu aja mbok gawa ning Palestina kok dipateni wong Yahudi, mereka monami cawan Nabi. Ini pendeta, tapi harus diikuti karena tidak ahwa. Dalam mengatakan ini dia tidak nuruti hawa nafsu. Tapi mereka tahu betul tentang Muhammad. Alladzina atinahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna. Mereka sangat mengenal Muhammad kayak mengenal anaknya sendiri karena kriteria tentang calon Nabi akhir zaman itu kelihatan sekali. Napa mulai sampai nak maca Bukhari, Imam Bukhari itu kan orang Soviet mas. Jadi metodologi ilmiah itu mantap. Imam Bukhari asahul kutub ba'dal Quran kitab Bukhari ini tenggene kitabul wahyi. Ini pertama yang dikutip itu hadisnya Abi Sufyan. Jadi Abi Sufyan itu presiden Mekah musuh Nabi. Sebelumnya masuk Islam sampai pedagang besar sering teng Palestina. Nah, Palestina saat itu ajaran Romawi. Jadi ketemu Hercules, Hieroglif, orang bahasa Arab Hieroglif.
Ketemu Hiroklu rojo ditakoki. Ini kisah nyata. Ini kalau cerita kama ya ribu benar. Lah Hiroklu wis krungu-krungu. Dene ngipi ana malikul khitan, ana raja sing sunat. Padahal sing sunat ku nggih Hiroklu wong Kristen. Mikir. Mosok sing ngalahno aku nggih ora. Dene takok penasihat-penasihat e artine piye. Nah, peramal-peramal yang ramal nona itu artinya ono nabi ke Mekah. Ke Mekah sunat wong Arab. Hitam. Bahkan kebetulan ono kabilah sange Mekah itu sini ketua ya sudah berdagang. Tapi itu kan diceluk. Saya aku takut. Iki bukti bahwa mereka ngerti Muhammad kok ngerti anak. Saya aku takut. Jadi kabarin yang daerahmu ono wong ngaku nabi. Ya, ya ada orang ngaku nabi. Jadi so Muhammad bin so Abdul. Terus Tengen Mukadimah, kamateri ya, Mukadimah Imam Bukhari. Jadi hadis pertama tentang kitab Bukhari. Takut. Bapaknya rojo tau orang? Betul. Bapaknya orang biasa. Terus sebelum dia mengaku jadi nabi, reputasinya pernah bongkarnya sebelum umur 40 tahun tahu bodoh juga. Enggak, dia terkenal amin di komunitas kami, di kaum kami. Terus pengikutnya wong gembel atau wong terhormat, wong gembel. Terus pengikutnya tambah ukuran. Tambah dari dialek itu sampai ada pertanyaan sekitar 10. Itu Hercules itu nggak beri komentar fresh. Sebelum itu Abu Sufyan orang masuk Islam. Lalu ada di guyonan. Siapa yang mendapat hidayat justru saat ketemu wong kafir. Jadi Abu Sufyan. Jadi Abu Sufyan untuk hidayat itu zaman wawancara di Hercules. Buat bertakok seganten. Terus Hercules komentar. Iya, panjang Muhammad itu nabi tenan. Umpama mbok jawab, bapak-bapak itu tahu rojo. Mesti tak komentari rojulun yatmu bumul kabi. Seseorang sing goleki kerajaan bapak. Jadi rojul wong pinter. Umpama Muhammad bapak-bapak rojo, mesti tak komentari rojulun yatmu bumul kabi. Bapak-bapak rojo kok saiki dhek golek pengaruh tak anggap wong sing goleki pengaruh bapake sing ilang yatmu bumul kabi. Abi dianggap mengembalikan reputasine bapake. Lalu rian wonten kriteria umum tentang siapa sing ape dadi nabi. Kayak saat ini Imam Mahdi ngoten. Imam Mahdi itu kan fiktif. Cara wong sekuler malah darani sekte sing sesat, Mahdian. Mergo wong nganggep semua masalah akan diselesaikan oleh Imam Mahdi. Terus di dalam itu dari Jawa dadi ratu adil. Wape ono kemulut apa wae ngenteni kok ratu adil bar. Mahdi jenenge sapa? Muhammad bin Abdullah. Jadi repot, agar masalah fiktif itu terwebet. Jadi sebeten zaman ahli kitab yang jujur-jujur. Dari sederhana Nabi Muhammad lahir. Polemik tentang Nabi Muhammad, polemik saya tentang apa tekannya Ratu Adil. Tapi rian yang jujur-jujur. Jadi memang meyakini akan ada. Dan kita tahu betul saat ada memang ada betul. Betul kata saat ini Ratu Adil betul. Orang kok simbol frustasi dipimpin sopoy kecewa terhadap para Ratu Adil. Nanti kere Ratu Adil betul. Nanti kira-kira udah idealnya. Jadi makanya kamu tuh golek itu Bukhari awal. Niku ambilkan Bukhari di sini miliknya balik mana si satu. Bertambah ngerti. Terus ini mun kula baleni mungkin nanti kalau sudah ayat-ayat Makkiyah saya tidak banyak menjelaskan karena kalau ayat Makkiyah itu enak. Enak bermanto donga carane misalnya sampai dosane akeh kon donga Rabbana dolamna di sana. Misalnya kepengin husnul khotimah ya Rabbana la tuzigh qulubana. Jadi gampang. Ayat Madaniyah punya tadi rumah. Kisah ini. Ini tak wacana gitu. Jadi alladzina atinahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ini kan Bukhari sing juz pertama Kang Firmanto. Sing juz pertama niki mulai pertama cerita Waraqah bin Naufal, pamane Sayyidah Khadijah sing pertama Nabi Wahyu. Njuk kemulan gitu. Terus yang kedua niki mau cerita Abi Sufyan pas ketemu Hiroklu Abi Rum. Jadi niki nomor 9, nomor 1 sampai 9. Ya niki sing dadi bukti ayat alladzina atinahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Jadi zaman Nabi kan pertama kali ketemu malaikat Jibril kan kedua Hira. Nabi kan wong awam umi. Roh malaikat Jibril kaget walhasil yo kemuli Khadijah sebagai tiang sempun pengalaman ya umure kan pun 40 tahun. Selawe tapi garwa Khadijah itu umur saya tahu Khadijah umur 40 berarti pinter dekat gangsal
Seket gangsalan, sekitar seket gangsalan kan pun pengalaman, pun tetep. Yo, mat kowe tak jak ning gone pamanku sing pengalaman tentang itu, dijak ning Waraqah bin Aufal. Waraqah bin Aufal ge komentare. Cung sing mbok royo apa? Oh, ngeten-ngeten. Seorang yang warnanya gini-gini terus memberikan waktu saya begini-begini, aku ora iso maca ngene-ngene sebagai komen. Terus dari Waraqah bin Aufal, "Hadza an-namus alladziina nazzalahu ala Musa." Yaiku malaikat sing teko ning Nabi Musa. Ya letani biajatan, letani aku nu khayyan. Itu juga kaum langsung melamar. Mat, muga-muga nganti tuwek menangi kowe diusir kaum. Malah komentar pertama kan, Mat, muga-muga aku nganti tuwek menangi kowe diusir kaum. Dari kanjeng Nabi faqala Rasulullah al-mukhrijiyah. Masa kula kok diusir? Nabi yo GR, beliau kan reputasinya baik-baik saja. Masa kula diusir? Terus kala na'am. Lam ya tirojulun kotu bimis lima cita bila udia. Wa yudrikni kaum ka ansur ka nasron azar. Orang wong kaya kowe kecuali sampeyan diusir. Niki sing cerita nggih sama. Jadi kula waca ngene iki. Lah Waraqah bin Aufal iki sama. Hatta atas di kula waca ngene. Kak Madun sing ya ibn. Jadi kula sepunten ya. Jadi kalau misalnya saya ngaji gak nambah ayam yatimu ya kula sepurane jadi ngaji ilmiah. Ngaji ayam ora golek mursyid, iso ngaji ilmiah. Ada akar mantap protes ngaji, Gus Mbak malah hati rayam. Gue banyak ngaji ilmiah gak jadi ayam, jadi ruwet. Pertama Mbak Madun, mana protes ngaji malah ruwet kabeh. Enak aja ngaji Mbak Mursyid, mau orang ayat swargo. Ayo lah, gimana? Lo nyaman? Ngaji banyak, malah nih. Jadi cara deketin apa? Ngtori kok pengaruhnya gede. Paling enak aja ngtori kok. Ngelapat orang ngelapat swargo. Gua ada cuma orang itu gak suka berapa lama. Gak tapi enak. Nah ngajinya ruwet ngeten kalau mau gini komentarin. Jadi alladzina atinahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Niki komentare Sayyidah Khadijah. Hatta atat bi Waraqah bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza. Ibnu Abi Khadijah. Nah ini yang baru sama nilai kan. Wakana imro'an, Waraqah itu imro'an tanas sorofil jahiliyah. Wakana yaktubul kitabal ibroni, fayaktubu minal injil bil ibroniyah masya Allah ayaktub. Wakana syekhon kabiron kod amiyah. Pak Mustafa, lama kamu kue kamu Ahmad. Jadi mulai rian Mas Mur, jenis polemik ilmiah, proses penerjemahan penulisan. Jadi Waraqah bin Aufal manggon teng Mekah. Beliau itu pendeta Nasrani. Misionaris dia saat di Mekah kepengen Nasrani Allah. Tapi Nasrani sing masih ahli kitab Toliso, masih tauhid. Tapi yang jelas wakana yaktubul kitabal Ibrani. Jadi kitab-kitab bahasa Injil sing asli Ibrani iku mun diterjemah bahasa Arab yaktubu minal Injil di Ibraniyah masyaallah ayat itu. Jadi dia punya memori ilmiah yang luar biasa tentang Injil. Makanya dia ketika ngerti fenomena kayak Nabi Muhammad langsung paham. Oh, kowe tamat sing kirane dadi nabi. Seperti diusir kaum langsung paham. Tapi jelas kan wa kana imro'an tanah sarofil jahiliyah. Kalau ngaji Bukhari ngaji jimat itu orang ilmiah ini malah orang padahal itu siji sebab apa? Ilmiah ya. Lah ya. Jadi niki sorry dah. Wa kana imro'an tanah sarofil jahiliyah. Wa kana itu kita berfait itu minal Injil bil Ibraniya masya ayat itu. Wa kana syekhon kabiron kot amiyah. Wis sepuh utuh. Terus Badon itu ini bukti bahwa orang ahli kitab mengenali Muhammad kayak mengenali anaknya. Mereka ini jelas kriteria. Nah, terus diterusno mbek riwayat sing kedua ini sing tentang nomor 9 ini dia lagi Abi Sufyan zaman piyambake mimpin kafilah dagang teng Palestina. Malah ketemu penguasa Romi Robi. Terus wawancara tentang Muhammad. Paham, jadi riyen nak jenenge ana fenomena napa pun dadi bakasan. Di ilmiah orang kayak kok musuh paham, lebih sih mau berspon ngeten iki menyangkut ilmiah, artinya ya rumit. Paham ya, terus dan ini kan waktu ilamaya dini multi, fayak tu manfihim nalayut, fabenagum ala amrihim utia hiroku birojulin, ursila bihi maniku hustani baru arkobai rasulillah. Falam mas takbarahu hiroku, kau nak irga bubang dulu, amustadiran dua amlah. Berarti nggak dekne wong ngipi ketemu wong sunat, malikul khitan, wong sunat iso mimpin dok Romawi. Tapi dia ngerti, terus takok, sing sunat itu sapa jare iro? Jare penasihat sing sunat gitu yang Yahudi. Ora, kita ora Yahudi sing
Jadi yang Arab, sorong Arab itu kafilah cekel itu sunat atau sunat wah jadi orang Arab. Saya kan gak mungkin markai kafilah ini masuk. Akhirnya takut. Saya takut. Jadi nih gue mau nombong jenenge Muhammad ngaku-ngaku Nabi. Gih, anu terus niki lagi sampai berapa halaman. Ini kalau mau ben takdir nih. Takwaan di 20 pertama itu termasuk niki wasal tuka hal kana min abaihi min malikin. Wasal tuka hal kana min abaihi min malikin. Aku takut kowe apa bapak-bapak Muhammad Raja. Fadzakarta anak, kamu jawab enggak? Kultu. Kalau kana min abaihi min malikin kultu rajulun yatlubu mulka abihi. Umpama bapak Muhammad Raja logikane boleh kira-kira bapak Yuna. Nana legus ambisi ngalih paling bertanggung bodoh bapak berapa dakwah. Iya kan. Nanti nak kiai nya ikhlas. Gak pulang kiai sabar kan ikhlas. Gak berarti popo ya ikhlas di. Oh ikhlas. Kiai apik kiai pejabat kudu didakwai. Wis perlu dicurigai pejabat kudu dakwai. Sing terusno ora disebutno ya perlu dijalui ora diterusno perlu didakwai. Ya, adane diterusno jujur malah apik terus. Pejabat perlu didakwai ya perlu dijalui bener malah. Kan jujur. Kan jujur kan bener. Terus wa ta'al tuka hal kuntum tattahimuna bil kadzib qabla yaqula maqala. Apa kamu pernah curiga bahwa dia pernah pendusta sebelumnya ngaku nabi? Fadzakarta anta. Faqat arifu annahu lam yakun yadzarul kadzib ala nas wa yadzibalahu. Jadi tak anggap Muhammad itu bener mergo urung tau goroh zaman sebelumnya dadi nabi. Kok kok direputasi goroh ora pantes dadi nabi. Jadi niki wonten dialek tentang alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna. Mulane kalau bulan-bulan iki dadi zaman Abi Thalib umur Nabi Muhammad umur 12 tahun pas dijak dagang pamane teng Palestina men ketemu Rohi Buku Khairah gitu. Wana am sampai nabi kau usah mau dipateni wong Yahudi. Lah logikane kan wonten ilmu kalih Mas Romanto. Satu pendeta Buku Khairah ngerti nak nabi calon nabi padahal umure 12 tahun. Terus dia juga meramalkan nak bocah Sidon Sam kalau lagi Palestina Syria. Mesti dipateni ngomong Yahudi. Artinya apa? Keyakinan Buku Khairah wong Yahudi juga sudah mengenal kriteria Muhammad. Lho mau mantep orang dikenal kan apa tiba-tiba aja. Gak uwe paling ora kan. Iya kan? Dikhawatirkan dibunuh artinya kan nganggep calon pembunuh itu tahu. Lara-lara kan jangan bunuh paling ya apa? Kar. Bab Mustafa ya jenenge alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Nah cuma masalah wa inna fariqam minhum. Satemene kelompok sang ahli kitab layak kumunal haqqon. Yektine padha nutupi kebenaran. Nah itu masalah iku kumunal hakko ngerti tapi nutupi wa inna fariqon min. Saat ini sebagian kelompok ahli kitab layak temunan ini bodoh nutupi sapa fariqon min al hakko ing hak. Wa hum ya'lamun khalil tapi wa akeh ya'lamun ngerti. Al hakum rabbika fala takunanna minal mumtarin. Al hakku te perkara hakim rabbika. Jadi masalahnya menyangkut kitman tok ngerti tapi kitman. Al hakku te hakim rabbika fala takunanna minal mumtarin. Walikulin lan iku bagi sekabiane umat wijatun te ana kiblat. Buat Allah malih wong sing ngongkon makin kiblat. Setiap umat itu ana kiblate. Lah keputusan tertinggi ning Allah wa muwaliha. Niki cek bantang Yahudi cek gak terima. Nabi madhep Ka'bah nek cek gak terima. Mergo sangka Baitul Muqaddas madhep wis padha karo Yahudi kok saiki rubane madhep napa Kak? Ka'bah terus dijawab Allah tegas walikul ummatin wijhatun wa muwaliha. Setiap umat iku duwe kiblat. Sing wa muwaliha keputusan tertinggi ning Allah sing ngatur madhepe. Jadi zaman Nabi Musa silakan madhep Baitul Muqaddas, zaman Nabi Ibrahim madhep Ka'bah. Itu keputusan tertinggi nih Allah pas tadi kalau khairat. Yang penting wong kono bali-bali kapi anu berubah ning debat. Ya itu sing ana ubah ning debat. Cara Allah kabeh manusa iku duwe kiblat. Sing nentokno gua mual pihak Allah sing nentokno pas tadi kalau khairat. Sementing istiqab fil khairat. Badiru ila taat wa qabuliha. Ai nama takunu ya fi bikum wa jami'a. Ning diwe ana sira kabeh ya timo bakal nekakno bikum lan sira kabeh sapa Allah jamar hadis kabeh. Ayat hukum yaumul kiamat ning diwe kowe ana ya Allah ape nekakno hukum. Innallaha ala kulli syai'in. Wa min haitsu kharajta ning diwe ke metu fawali wajah ka satra masjidil haram. Arah, satra wana arah. Itu ora kudu persis Ka'bah. Pokoke ngulang.
Wa inna sak temene sak tawali iku al-haqqu rabbika wa ma huwa bikin amma ta'mal. Wa min haitsu kharata fawali wajhaka syatra masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawali juga syatra. Li alla yakuna linnas. Supaya ora ana iku linasi kedhe mungso aliku mengalahno ing atas sira kabeh apa hujatan hujat. Mujadalatun isi perdebatan ila tawali maring mingo ila ghairi malin yane kabeh. Litan tafiat iki supaya ilang apa mujadalatun lakum. Apa debat Yahudi Nasrani laku maring sira kabeh. Mingkau lil Yahud saking pengucapan Yahudi. Jadi zaman pertama Nabi Muhammad teng Madinah niku Ahmad Budi Baitul Muqaddas. Komentar Yahudi elek. Jadi Nabi Muhammad pas teng Madinah ditakoki, "Mak, iki agama apa Islam?" Lagi belajar Ahmad Budi Baitul Muqaddas. Komentar Yahudi elek, "Ya hadu dinana." Ngangasi sapa Muhammad dinana agama kita. Tapi wa tabiu kiblatana. Tapi kiblate padha. Mergo Nabi kon ngakoni Yahudi mau. Mak agama apa Islam? Gak Yahudi gak. Kiblat sampe itu Muqaddas iki iso-iso ae, Mas. Yahudi, ora Islam Yahudi ya. Ya hadu dinana tapi wa tabiu kiblatana. Dadi ayat padane wis mulai mikir gawe ruwet. Mak ono ya hadu dinana tapi wa tabiu kiblatana. Lah, bareng Nabi madhep Baitul Muqaddas wong musyrik ya perlu musyrik. Wa qaulil musyrikin. Jare wong musyrik Mekah walian. Ya da'i millata Ibrahim wa yukhalifu kiblata. Muhammad wane tenan. Nak takoki jare anut milah Ibrahim kiblate ora padha. Kan kiblate Nabi Ibrahim kan begitu. Ka'bah. Paham ya? Kiblate Nabi Ibrahim begitu. Ka'bah. Padahal Nabi zaman teng Madinah kiblate teng Baitul Muqaddas. Mulane zaman madhep Baitul Muqaddas komentare musyrik yo sinis. Ya da'i millata Ibrahim. Muhammad iku ngeklaim dari pengikut Ibrahim tapi wa yukhalifu kiblat aku. Jadi loro Nabi wong nak lagi kere loro. Madhep itu kok dari wong Yahudi wah Muhammad kono nae. Gayane beda tapi kiblate padha. Jare musyrik Muhammad kono nae, jare ya dai milat Ibrahim wa yukhalifu kiblat. Repot menjadi pemimpin. Kok jadi pemimpin kok ceritane hikam mesti paling bener. Hikam cerita wong anut omongane wong ora ono bare terus cerita wong numpak timar. Numpak timar bapake numpak wes aja, kowe aja nurut omongane wong. Mosok lek omongane wong ra diturut, omongane wong edan kabeh. Lagi ku metro nggih. Iku nunggu himar bapake numpak liwat pasar. Wong komentar, "Bapak sing ngerakan anak kangelan kon nuntun bapake pendekan numpak." Kurang ajar. Anake kon nuntun bapake enak-enak numpak. Jadi bapak kurang ajar, enak-enak numpak anake kon nuntun. Saya kentenan, ya cuma saya numpak sih, tadi bang, anak masih kerangan bapak ekor buntut, dia enak numpak, ya saya kira, numpak kafe, akhirnya, ibarat itu supaya menurut, terakhir bang, nonton kafe, ibarat itu nonton bang menurut, canggung, mungkin artinya udah mengalih bang, orang yang bener, ya kan Nabi Muhammad sih. Jadi dia Muhammad iso-iso ya satu dinana atau tabiu kiblat tanah. Nah ini benar cerita kula ya. Jadi memang Nabi pernah madhep di Muqaddas 16 bulan. Itu jadi masalah. Kecara Yahudi ya satu dinana wa tabiu kiblat tanah. Orang musyrik gendenan yadda'i millata Ibrahim wa yukhalifu kiblat. Illal ladzina zalamu minhum. Sebenarnya enggak tekno dari iki ayat iki li ala yakuna linnas alim hujjah ben enggak tekno wetan kulon wae Allah terserah aku dari Allah. Dadi Allah ya aku ati jebule. Bareng Yahudi komentar elek musyrik kan terus Allah komentare ya elek bisa. Mulane istilah qulillahil masyriqu wal wetan kulon wae Allah terserah Allah. Semoga rupa. Illal ladzina zalamu minhum kecuali wong sing zalim sodu si fala taksau. Ora usah wedi mereka. Waksoni lan uti sira kabeh ning ingsun. Bali uti maes wedi ning aku kate omongane wong. Ning aku kate omongane wong. Kok sampeyan misale ketubuh seneng rondo. Ora usah pikir wong Mas Bro omongane piye. Sebenarnya ora zina ora ora zina sampe tak kawin. Timbang zina repot. Kadang saiki repot. Wedi komentare wong poligami, tapi zina tenan. Selingkuh tenan. Artinya hukumnya Allah dikalahno tenan. Sing apik yo, sing apik sing ora salah iku. Terus ana wong nakal, waya ini jalan tengah rajino beda tok tapi mboten poligami cangkemmu. Zaman akhir dosa kan zina ya, beda tok mosok dosa.
Mbok ora. Hukum itu kayak pala tak suatu macam wedi sira kabeh ngake wasoni wedi sira kabeh ning kabeh omongane wong ora. Kipat kita bener wong loro, tumbake loro ora kena. Sing bener piye? Ora sing bener. Wali mati alikum wal alakum bastatu. Dari kumpul mertua, kumpul suwi rapi pisah dari anak bapak. Barang gak kumpul dari orang rumah tua, repot. Sama ibu tua. Ibu tua orang kumpul di rumah tua kurang ajar. Nanti kumpul tukaran bebujuk, repot bener di. Dari anak kumpul orang tukaran mantu. Gak kumpul dari orang tua orang kumpulin bener. Bener, ini tangkapnya bener sirah. Hukum itu rano bare, itu kali sama di kiai. Dan anak Pak Yai boten. Tapi urusan politik. Urusan politik lah dawuh kiai. Bingung. Gak derekno kiai ini, derekno urusan politik. Orang melak-melak iku krungu bingung kan. Akhirnya dunya. Ya senine dunya bingung. Kulo nak donga mek pangeran ngoten Mas. Jadi kamu ya Allah. Kulo bingung pancen layak. Sing pantes ra bingung jenengan kok. Mboten nomor kulo bingung nganti mati mboten nomor ora masalah. Nah itu kan mana nyaman kan kita amalan di Allah macam itu akal-akalan Mustafa ini yang saya bingung yang ini ngatur terus nyesal di bingungnya zaman saya ini loro kabeh ora masalah kan musoloro yang kenapa harus loro pangeran jadi kita itu dunia Mas Bro harus punya keberanian jiwa menghadap Allah ini tulus bahwa kita ini tidak bisa apa-apa jadi termasuk memaksakan tahu itu keangkuhan terus tahuan Allah itu dua hukum sehingga itu dirubah ini alamu malah alam. Selawase aku ngerti, apa sing kowe ora ngerti. Zaman malaikat protes ini jailun dilanjut khalifah jawab apa piye? Aku ngerti, kowe sing ora ngerti. Ya padha iku wis ketentuane Allah. Ana kiai PKB, P3, ana kiai Markai, PKI, ana kiai Mubin, itu keputusane Allah. Sampeyan bingung enggak masalah. Kalau anak Pak Yai urusan politik, anak kiai kula bingung enggak apa-apa, nek mati mawon bingung. Ya Allah kula bingung kok seneng. Dapat seneng. Sing bingung mboten jenengan, mantu mawon lho malah nyaman. Allah ki rido. Sampeyan ki nyaman. Lho kula sering ngarang tradisi iki biasa. Sing pantes ra duwe apa jenengan. Kula ki biasa ra duwe apa. Enak kan. Urip nyaman mawon. Maraya aku. Lho ki pancen ngoten, cara Allah kan ngoten, enggak apa-apa. Iku angkuhe sampeyan memaksa semua hadir sampeyan ke sampeyan angkuhe sampeyan. Kepengen kabeh ngerti mate kok Mustofa, kepengen iso jawab. Problem iki, pondok iki ngene larang, pondok iki murah. Larang murah kaitane iku jebule kadun nafsi, kaitane anak mondok iya. Misale kira anak mondok kan ora jebule mikir awak gayane mikir pondok. Dari iki artine wong ujug-ujuge kadun nafsi. Kepentingane dhewe. Lah sampai cara apa kan nyaman mawon. Gusti kok ape modal anake ora di dhuwit. Biasa Gusti ora di dhuwit. Ajine ora pantes. Ben malah nyaman kan. Gusti anakku kok bodoh pantes mawon pancen anakku. Lho pantes ra di anak jeneng. Nyaman udah. Kula ora tau tak pikir. Jare Gusti wong alim ora model ki ora tak pikir ana wong Rembang. Kula ora tak ngerti. Kula dari ra ketunan nak mulai balene iki. Wonten penggemarku bertanya. Gus kula ngakoni jenengan ngarim. Sering ra ketunan. Ora ketunan cara kitab Ibu Romuruah. Yo kok repot-repot. Nah, cocok terus lagi dulu aku wis kok repot. Seneng kok repot. Mikir dak sih. Nang aku ora tak pikir, wasine kula di pengaruh ora tak pikir. Wong temen. Bener repot. Ayo ora sampean ta. Tekan dulu udah selesai. Sampeyan mbek apa nggih ngoten. Dari misalnya sampean Mustofa fenomena tingkah kiai saiki. Si A ngene si B. Sampeyan kok bingung lha opo? Terus bingung ora jawabane ki biasa manusa. Minat jahil kan biasa cara Allah kan sekarang ini alam mal ta'ala. Muniki kersane Allah ono alam. Ini alam Allah malah ta'ala. Semua tapi kersane pangeran ngono. Mengenai kabeh kawan pangeran. Jadi hukumnya Allah itu kali, wonten hukum dengan hati amar ma'ruf nahi mungkar. Itu hukum sing amar ma'ruf nahi mungkar. Sale roh mungkar kon ngandani, roh ma'ruf kon nglakoni. Ana hukum keputusannya Allah. Mulai zaman Nabi Adam yo ana amar ma'ruf nahi mungkar. Tapi saat itu juga apabila Habil saling bunuh. Perzinaan yo ana mulai dibisik. Artinya apa? Ana hukum dengan hati ketentuan. Jadi semacam itu kersane Allah ngoten. Mana Mu'tazilah itu protes bagaimana Allah itu
menghendaki terjadi perzinahan, tapi saat itu juga ada azab. Mulanya orang Mu'tazilah kan mengingkari bahwa kejelekan itu iradatullah. Ini kisah nyata. Imam Sanusi itu sekarang Mulbarin itu. Kitab tauhid paling hebat yang diakui kan Imam Sanusi Mulbarin sekarang itu. 2 tahun gue Mu'tazilah. Walim. Podo Sufine, podo Evasi, Muhammad Mu'tazilah Riyen. 2 bat. Allah itu tidak menghendaki kejelekan, karena kan lucu, kejelekan kan dilarang Allah, masa dikehendaki kan gak adil, menghendaki untuk disiksa. Jadi Imam Sanusi ora elek apik kabeh kehendaki Allah. Terus Imam Sanusi pinter ora takok, ngene ae, nek ning alam raya iki ana sesuatu sing gak dikehendaki Allah, berarti ada sesuatu yang di luar kendali Allah. Dan tadi kan akan bingung, masa ada sesuatu di luar kendali Allah. Yo ora kabeh ono kendali, dadi sampe suatu kendali Allah. Lah iya. Tapi ketika bayangno termasuk pasar kembangan yang ngono, masuk kendali apa repot. Iku tunggale ngene. Manusa itu ciptaan Allah paling sirun, paling rahasia. Pas ngaji enak Mustafa. Dadi manusa itu sirruwa kan ngoten ana kitab-kitab. Allah kan gawe manusa waruhum minhu, termasuk Nabi Adam mak dia waruhum minhu. Yang ngendikane Allah te malaikat kan aku gawe manusa. Fa idza nafaqtu ruhi fa qau lahu sajidin. Ketika aku niupno rohku, fa qau lahu. Nak kowe ora ono hadir nafsi musuh. Zaman Maskur ngaji gak ono hadir nafsi, Mas. Iya, manusa pancen sip tenan makhluk paling utama ngene. Tapi nek ono hadir nafsi, sampean mesti jaga. Betadam sebut kikir di oh, itu orang terhormat kan keberatan. Gimana? Karena ada saudara hadir nafsi musuh. Gimana? Sampai saat ngaji, manusia itu diahsani takwil, manusia itu afdhalul makhluk. Tapi tidak ketemu musuh, mangkal tenar. Ya bener kan aku berterus ini, kena kau bilang nafsi. Tak bus itu kita artinya, bintang kita di orang. Dan ini serempet. Jadi hadir nafsi ini yang sebetulnya menggerakkan kita. Ya bodoh sampean saling ngaji. Maka awal sing suwaber. Kowe bayangno kanca makrab lagi salah. Subuhe kodokan salah. Soalnya sabar tenan kanca makrab. Tapi nek ketemu tangga sing sedurunge nganggep kowe melarat sering lecehno sampean. Sama kasus Mustafa. Kowe mantel tenan. Bayangno dak apa sabar roh tok sumpah mripat ngeluh. Kok bayangno sabar roh tok ngeluh. Lah jangan-jangan hidup kita itu gitu, yang mendikte kita ini tidak amruwa, tapi hadun nafsi. Katanya hadun nafsi tenang. Nah tadi rapat berkutik tenang, kita ada nafsu rapat berkutik tenang. Begini mau contoh paling gampang ibu nani konjol puluh. Nafsu ya kita pergi. Lalu kira hadun nafsi, kelas tenang. Sampai rawong gak pakaiannya gak Islami, nah aja kelas tenang, gak protes tenang. Artinya, lu bodoh-bodoh melanggar aturan Islam. Rokok itu sampai gak terima, itu gak Islam, itu gak Islam. Rokok aja bukan rancik, kayak ini Islam itu. Kok gak nyesal apa? Kok gak perundang-perundang? Itu artinya apa? Ya hadun nafsi kita itu kuat. Dan malah ada pengiran bisa ngilani manusia. Sepiro manusia. Ada orang biasa sampai ngendikan umpama manusia istighfar wa istighfaruna ya taju ila istighfar. Umpama istighfar ini cek butuh istighfar. Istighfar kita repot. Misalnya ngaten Mas. Sampeyan kepengen untuk duit kok pejabat. Sawangane nyaman itu istighfar ora bareng tuh. Padahal itu bagian dari dosa. Misalnya kok bantu duit kok pejabat, ngerti duit kok togel kok. Untuk duit 1 juta. Enggak rasa salah di duit rakyat atau lapangan diri. Enggak istighfar. Tapi istighfari krono tasaruf dua itu. Artinya ngene, pengadilan sampean, umpama taruhane di sepuro kon balekno ya bener. Tapi istighfari pun salah. Sampeyan berbodoh di kok, terus untuk mobil untuk suge. Syaratnya tobat itu kan mencabut segala yang pernah dilakukan. Mesti sampai istighfar ya, sepuro tenan duit 1 juta yang belum jajan nggih napa kok anak bojo. Mau bayar dong ini. Misalnya Allah nyepuro tapi nak duit bebel ya betul tidak. Artinya padahal itu yang hukum. Hukumnya duit era bener di balik. Tapi kita karpe rasa balik istighfar juga kan betul. Nilai kita kan kan. Ya sama kita dengan perempuan ya kayak. Wong Islam mayoritas itu tetap senang aja, ono suasana yang tadi. Wong double tapi kita istighfarnya ditompo. Tapi itu keberatan. Wong Islam Indonesia keberatan. Udah cakaran kabeh keberatan tenan.
Jadi artinya apa? Saat kita istighfar ya hadun nafsi tenan. Mulai nak sampai ngaji dari kitab tasawuf sing atus rofi ada ya sampai ngendikan istighfaruna ya tadi ilal istighfar. Bahkan saat kita istighfar, itu ya tadi ilal istighfar kan istighfar kita yang mengandikan Tuhan masih kayak itu. Misalnya nih sampai bermateri uang contoh paling ekstrim. Tapi kita udah tobat tanpa hukum kisah kan nonton cara kasarannya kan nonton. Kepingin sampai di sepuluh awal tanpa hukum kisah. Sampai berzino tetap nakal. Maksudnya senang di sepuluh tanpa hukum rajam. Artinya apa? Allah kok kalah? Nah, padahal kita tahu atas nama kealiman kita tahu nah, hukumnya kotlu pisau, hukumnya zino raja. Tapi tetap aja kini kepengen gaya jalan cinta. Istighfar kok harus dirasa kisah terus raja. Mulai ketika Ma'is Al-Ghamidiyah kasus pertama zino ning sahabat terus dia raja. Nabi nangis tenang. Ma'is kan zino. Padahal kan matur Rasulullah ya Rasulullah ini kok zina itu. Terus dari Nabi enggak nangis pidok. Buat terzino tenan, kau kan ngambung dok, lalaka kau bantu, kau kan ngambung dok, buat terzino pulau zino tenan. Barang kan karena sudah itiraf kan wajib ditegakkan hukum ini gue dirajam. Saat dirajam kan sebagian sahabat mengajar nong firman, wah mais bisa gitu uang nakal, jadi ngatemi waktu ambil emosi, monis mais uang pasir. Tapi apa komentar Rasulullah, umpama iman mais ditimbang ambil iman kafir dua iman mais. Kujian orang punya keberanian minta diampuni Tuhan plus sesuai hukumnya Allah pandai raja. Ayo kiai sopo kiai orang properti wani tobat be Allah tentang duit coba plus taruhannya kan balik no. Mobil sih. Orang mobil gue 500.000 lah apa? Jarang uang tobat dari zina di memang itu memang menyerahkan diri Rasulullah. Sampai Nabi nangis, ngeri. Orang masalah, ini masalah umum. Nah, ini memang berat. Tobat yang sesuai hukum berat. Padahal sampai mau saatnya tobat kan itu mengembalikan hak adami. Kan nggak ada. Karena kita untuk jalan pintas. Misalnya saya gede, orang tuamu tidak cocok. Pasti rata itu mau ngilang-ngilang rata tapi nak ngerti konsekuensi kabeh yang pernah diberikan orang tua atau yang akan diberikan orang tua balik nawani ya itu keberatan ya terima kasih taruhan itu artinya menurut saya gak wani kan ngadepi hukum real nah mulai nih istighfar menjadi nakalan ternyata istighfar gitu. Ya Allah, surah lagi pulau doyan subhat doyan dong. Kalau cara pengiran sengak, dia ngerti subhat balik, itu keberatan kan? Maksudnya jenengan sepuro, rasa balik. Negatifnya sudah ngono kan? Tapi ini mau cerita ilmiah, rasa balik pun hati. Aku lah orang fanatik kok. Aku rasa pikir, kata para tasawuf maksoni wa itu manikmati alikum ala alakum dah tadi. Walau